Hello, my wonderful people. Welcome back again to our channel, Commenters Analyzer TV. My people, I don carry another tori come again. Today, wetin we go dey discuss today, my people? We go dey talk about this issue wey dey on social media, wey no wan rest, wey no wan finish. From Lolo Talk Show. She drop one post yesterday, and the post say, "Epa, I dey respect you o. E don reach your body. You turn am to saga. Epa, epa, epa." So my people, as I dey edit my video, I go paste this write up so that una go see am. So my people, I no understand wetin come dey happen for social media. Even Epa sef, I no understand Epa again. So let's go to the comment section. Una know na comment section na wetin we dey always focus on. So before we go go our comment section, my wonderful people, if you know say you never subscribe to this channel, please subscribe to support your girl, to support somebody's mom, somebody's sugar mommy. Please subscribe to support me. Okay, and also give our video a thumbs up, and also share this video and share, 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 share to your friends so that they will see our video and also support us. God bless you, my amazing people. Let's go to our comment section. Make we see wetin dem write for the comment section. Everybody get your opinion. So our first comment today say, "Lolo, please, for the old time sake, let give brain to one person." Okay, wetin this person mean na say make Lolo no call Epa name. Na wetin you mean? I no understand. Our second person say, "Please, mami," everybody dey beg Lolo make no talk poo for Epa issue, make leave Epa. But as things take dey play for social media now, no be matter of leave Epa. She need to talk. Everybody say leave Epa, leave Epa. She need to talk too. So let's take the next comment, my people. "What Epa is doing is very bad." Okay, no be me talk am. Na commenters drop this one. So you say wetin Epa dey do so dey very bad. Even me, I no understand. Even Mewa Kpakpa, e confused for this matter. E no come even understand Epa again. I no come know wetin come make Epa dey fear. Eh? Wetin come make Epa dey fear somebody wey even say he disgwangwan your woman? Na the gang you come dey fear. I no understand o. Me, I no come talk wetin I no know. I be small pikin, my people. So our next commenter come say, "Epa na omo ozo." No be me talk am o. "I no go even respect that man again. He lack wisdom. I dey vex." My dear, no vex. You no need to vex. We all still need to know wetin dey go on wey make Epa come dey behave like this. Unlike Epa, Epa no dey ever behave like this. Epa no dey fear anybody. Epa dey give anybody woto woto. Anybody wey get mistake, Epa dey give them woto woto. If they like, make they cry. E no concern Epa. This period now, I come surprise. Abi na record wey Feli Feli say she get for Epa hand. Na im make Epa come dey fear. I no come know. So my people, let's take our next comment. E say, "Lolo, calm down." Our next commenter come say, "Please do not insult Epa, just be calming down." And now the next one come say, "It's okay, dear. Please ignore." E no easy to ignore things like this. E no easy to ignore, because even let's from the beginning now, this issue no concern this woman. This issue wey they just use take rub this woman body, e no concern this woman. Na somebody do pay show. Fear no let them talk to Omewa. They know Omewa now. Fear no let them talk to Omewa. They come say na Lolo they wan use the thing rub. First, let's take our next comment, my people. Our next commenter come say, Lolo and Monica, I believe somebody did something spiritual to put an end to friendship. I cannot believe I owed, I owe and I do not owe hotel could scatter friendship. I tire. God bless you, this commenter. God bless you. Something dey underground wey we never know, because fake life. Monica carry fake life come say na she get hotel. Lolo come tell her fans say no, no be she get am. Two friends dey quarrel. I no come understand. Na e come dey on social media for how long now? E no wan finish. Eh? I no believe am. Something dey, something dey wey two of them sef no even know about. Something dey ground wey two of them no know about. Huh? So our next comment, let's take our next comment. Say, please forget Eddie. Lolo, I dey baff for you o. Remember, you be educated woman, not talk to am. He has you block and the thing pain na. I no understand though. The thing pain na, kill am with silence. Okay, you kill am with silence. Like e never expect, never, no let the talk push Eddie Murphy. Okay, Eddie no normal. No be me talk am o, my people. Na commenters na im write am o, no be me talk am. Our next commenter come say, please leave that man, just continue to respect am as you talk. We don watch the social media. We dey watch the social media. Our next commenter come say, the time when I tell you say make you be careful with that foolish man, you no listen. Eddie Idahosa no get friend, na money be e friend. Really? Epa no dey fear, e don dey fear kpekus dey do the other side o. Epa dey talk. I no believe say na money make Epa come dey bend up and down. So our next commenter come say, please, for the sake of your fans, leave him alone. Our next commenter come say, Oba, look my eyes, mind your business. Somebody come reply her say, suit up your mouth. Na shut up your mouth. So the next person come say, please, my organic mama, ignore Epa. Mami, calm down, bo. The next one come say, very useless man, abeg. Make una no too insult Epa, because we never know wetin dey happen. Epa, unlike Epa, Epa no dey behave like this. Epa no dey behave like this before. This one come say, Epa, respect yourself o. Lolo, you are mad. Really? They don come again. No be me talk am o, na person write am for here o. Odion Lovett Grace, na him write am, say, Lolo, you are mad. So the next person come say, your generation. Person reply her say, your generation. This one come say, Mugu Lolekia and Eddie Mokin, una be devil. Come put emoji of devil. So the next comment come say, Lolo, you don respect the idiots reach. Enough is enough. Our next commenter come say again, he say, my lady, please do not answer him. Do not fall for them. Just be calm and smile. God got your back. Amen o. And our next commenter come say, be patient. There is something going on which we We the commenters do not know yet. Just be watching. That is my opinion. Our next commenter come say, no mind Epa old man wey don dey buy over over with money. He cannot be man and stroke to his word and stay one place. That is why Enogie insult him very every now and then. So my people, now they see the comments. This issue wey dey go on so, I no just know I want to talk put. Wetin we all get to talk for this issue? Say, my people, mo just take am easy. No be according to Omenwa. Omenwa say no be una go be Lolo family wey wan tell Lolo say make Lolo go swear. Anyway, una know say Lolo don swear. And no be una be Monica family wey go tell Monica say make Monica go swear. I never see Monica swear with anything. And no be una go be Felicia or all the old gbogbo people wey dem don call. No be una be their family. This issue wey I see so, na family na dem suppose to dey cry for this issue. Since their husband family no make any say make dem go swear, no need mo come dey worry ourselves, dey cry say make dem swear. Because una no know them, na social media una for know each other. I know say we are all of them, we dey call am say na video we dey use am dey make, which we dey destroy somebody name, somebody image, we dey destroy am dey go. All this one no be video we dey make. We dey destroy their image and their name. So my people, wetin una think about this video? Wetin una think about wetin dey go on for social media? The issue don too much. Epa wey be the president wey everybody know, we no come understand Epa again. Epa, abeg, make you stay one place so that we go fit still understand you. Stand as a man, stand as you be before. No let anybody buy you with money. No let anybody buy you with anything. We know, we all we know Epa say Epa no be chop for here, chop for here. If Epa want disgruntled person, Epa no dey look back, e no dey look front. Lolo, if Epa want disgruntled Lolo, Epa no go reason anything. If Epa want disgruntled Monica, Epa no go reason anything. So Epa, we no come understand. We want make you stand as a president that you are, as a presido, social media presido, wey we all dey call you. We want make you stand as that presido wey you be. Abeg. Because everywhere dey hot now, Epa still contribute to this issue wey make everywhere dey hot for social media. As a president, you say make Enogie call them, make dem come do arimi owo, arimi owo, abi make dem come swear. Na Enogie be their elder for village. I no understand. Me, I no talk pass myself because I be small pikin. At least I be small pikin, I still know tradition. Anyway, my wonderful people, God bless una for watching this video. Please not fail to drop your opinion, not fail to drop your comment. We would like to see una comment. Wetin una think about this issue wey dey gbes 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 wey dey happen for inside social media? We would like to see una comment, my amazing people. God bless you, God bless you, God bless you for una support. Please, my people, no fail to subscribe to this channel. Make una take support me. Subscription is free. Subscription na free o. To subscribe no be money, na free. Please, don't forget to subscribe. God bless you. See you on my next video, my people. God bless you. Bye.